Bokajan LAC angkang lakhain ko rapli Diopani MAC constituency arlo upper Diopani ahawaralong arkoi ni phai kethomarni arnamlangpi KSA aro amaipu Anil Sonteron pen paterpi ponsi arisang hotum pen kewangji kep atsatlang kitok dunji loke charli bomariso ejang atuma phan ake joy pen loke thanji aphan mate free coaching apothak upper Diopani English High School along humri damsi kelang damasai kedeng ponpusi birta longdun Karbi Students Association mate Karbi lo charlia song atum aprang penta methanga sayang deng kache othip atum binong lasonsi thek ponlong bom Kidamtang aningkan sita arnamlang pialong KSA atum pen kicharlia nathu paprang ponang jila pen kep angdeng asadlang ang thek mesenang jipu kamatha pona jok kabor idun kruk pen ajok kep asadlang ang thek abangki Diopania hawar pen ke mesenang theksi klangdun si kidamtang aningkan sita mi mesenang theksi longponlo Lason thotsi piningle thota Kidamtang aningkan pen ansose kimi muchoji aphan kepa misen ang thek kilong dun thuji aphan arnamlang pi kese aro atum sai kiding kiching pon thuji aphan pura upper Diopani English High School along humri damsi non kewangji ni phai arkoi pho arni pen free coaching kepa do ponji mate kangpu ponji aphan aporani jongpon tanglo Lapenar namlang pi kes AMI phu Anil Sonteron pen kepang dengki Charlie Bomariso ejang atuma phan chitong damsi ningke pathela pen ningke parung alam hai hui than perepon Bokajan penananterang Karbing long lai